Ibe tingchua i lungtapenme ne nemai kepaîkeu hezie kat hemamai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kone salia gai ra de lei. Ngau kesang makbe hegî rapa gei gu tingchu geu pink diamond, tingchu geu perit 170 carats, henai kakge Angola kedei gene peupatbe, chuna riâ changbe kedeirei dei di ge tingchu pemi hunglangbe tingkum 300 si ruage dilangbe kat te lei ze sa lei. Aipau tingchu geu zi ze Lulu Rose ze ku de lei, pelam âne aipau tingchu geu ze Lulu Alluvial Diamond Mine, hegei supatbe kui Angola Lula Norte longria gene peupat de lei. Zai aipau ngau kesang makbe hegî rapa gei gu tingchu geu pink diamond supatbe kui ze riverbed ngeuki ziegene lei zai Lucapa Diamond Company gu pampaupeu Lucapa Chief Executive Officer, CEO Stephen Weatherall ne tetibe ndikeu hezie 27 sum mai ge kedeirei dei di taige website gene peichi gai de lei. Russia ne Ukraine kedei suigut ze hereitew ze bambe zinai ndikeu hezie 31 ntak mai ge tingnaimipui 157, 157 days chang di de lei zaine Russia ne Ukraine namdi ramme hereitew gut ze bambe lam ge pethâu dibe ramme ranglia gai ra de lei. Russian Defense Ministry, Russia kedei nggum ze sipaime ramme du rehei ze timchakme dui ne sa ze penui ne kedeirei dei di gu baudi pei United Nation nai Red Cross zai melam ge chi kamime ramme du kû gai ze Ukrainian sipaidung ne hereitewbe gene Russia sipai taige pegut kai ze kebangki ge bang ra tuitat time misonggame Ukrainian prisoner du Olenivka namdi naimik penbia Donetsk longria ge Russia sipaidung ne tei'nsap ze bambe mbaikia gu kebangki ge tetibe tenikak ndikeu hezie 29 rimai ge kuhume ne limhang ze puakbe meru ne kebangki ge kapkai bei ze Ukrainian prisoner mina hang 50 si chai de lei zai mina hang 75 si kazambe deu ge melam chi kamime United Nation nai Red Cross gu baudime ramme ne kaplingbe ge zai kedeirei dei di gu haisui chi gai ra pelam kethai ge lau ze kû gai de lei. Russian Defense Ministry gu spokesperson haî keleitew ze mesabepeu Lieutenant General Igor Konashenkov ne sa ze Ukrainian sipaidung ne aipau kebangki kamsiabe ze USme ne kateleu gebe High Mobility Artillery Rocket System, HIMARS gimi ne aipau kebangki kap gai lei ze Ukrainian kedei gu sipaidung du kesiabe hang dam gai de lei. Ukrainian sorkari ne sam hepat kai ze Donetsk namdi naimik penbia ge lung ze bamme ziemmena ramme du penui ki sau gai lu ze tew kanrui himchang ra rang gai de lei. Pelam âne Russia sipai ne Ukrainian kedei gu sipaidung Donetsk namdi ge hereitew nchi sang ze bambe ziegene lei ze sa lei. Aize Ukrainian kedei gu rezie deipeu President Volodymyr Zelensky ne danai ndikeu hezie 30 kam mai tingmui ge peram pezatmena du rang gai ze heziemmena chang sime ne Donetsk longria ge lung ze bambe hereichi kesang ze tew ze bambe ziegene kelube lungge penui ki tew kanrune lau ze rang gai de lei. Zinai ndikeu hezie 31 ntak mai tingchu ge Russia sipaidung gu henei dibe pebau tew ze tatbe henei Crimean pau herung saube bam Sebastopol ge saube hige limbe gri poine ne kanggi gut ze Russia sipaime mina hang mengeu kazam lei ze kining kat gu besuitewbepeu Mayor Mikhail Rayoyev ne sa lei. Ukrainian kedei gu rezie deipeu President Volodymyr Zelensky ne sa ze Ukraine kedei henai kum tingkum 2022 kum gu lugatbe hige perachi tingti gu suna cham gu de lei. Pelam âne Russia ne Ukraine kedei suigut ze bambe ziegene lei ze sa lei. Kane Ukraine kedei ne kedeirei dei di ge ketew kesak chang mak ra hang ziegene kedeirei dei di ge ketew kesak tew mak ze teseu ngkim mak ra hang starvation ga ra hang ziegene Ukraine kedei ne ketew kesak heram kedeume langtat ze bam de lei ze President Volodymyr Zelensky ne pe gu Twitter ge English ne raw gai de lei. Iraq kedei ge danai ndikeu hezie 30 kam mai ge Iraqi leaders peram pezatme gu baudi pei pe zi ne Muqtada al-Sadr gu supporter tei'nsap ze bam bau ne Iraq kedei gu baudime ramme wangdui ze deudambe ki parliament nchi chine gut ze bampui ni lei zai chuna riâ changbe aime Muqtada al-Sadr gu supporter tei'nsap ze bam bau ne peramme gu baudime ramme wangdui ze deudambe ki parliament sau ra nrang gaibe zai ning gaibe ga lei ze sa lei. Marasam pau gaime ne sa ze aipau patpe ze zikum tingkum 2021 kum hebaikeu ge Iraq kedei gu election bam lui lu ze hekeu zie 10 chang di ze chuna riâ changbe sorkari pung ra teleu ngam lak ze bambe ziegene lei ze sa lei. Iraq Ministry of Health, Iraq kedei ge mipum sak yibe deu ge rehei ze timchakme dui ne sa ze danai ndikeu hezie 30 kam mai ge sorkari du katingkang ze chap ze bam bau nai security forces kanggibe gene publicme mina 100 kahezam lei zai security forces 25 si kahezam lei ze sa lei. Muqtada al-Sadr gu supporters ramme ne sa ze tingkum 2003 kum ge United States ne Iraq kedei Saddam Hussein ba gene kedei ’nchi chine sugut ze government kachibe kagaibe bau nai party ne tingkum 18 riâ Iraq kedei ge sokri pung ze bambe lu gai lak de lei ze sa lei. Anui mi haimena ne chi gai ra yi lei, Muqtada al-Sadr du tei'nsap ze paulia ze bam bau ze keraibe ting ge United States nai Iraqi sokri du katingkang ze kanggi ze bam bau de lei zai Muqtada al-Sadr gu supporters ramme ne chuna Iraq kedei gu baudipei tew ra Prime Minister kachibe Iran Shia bloc du kakedak gaibe peu Mohammad Shia al-Sudani du lu gai lak lei chang kanggi ze bam de lei. India kedei gu baudipei Prime Minister Narendra Modi ne zenai ’ndikeu zie 31 ’ntak mai ge India dei ge bam leine du kiam gai ze India dei gu piepaîme ne social media gu profile picture ge ngau ra hang tewlia gaibe kepaîkeu zie 2 dam mai gene chu ze kepaîkeu zie 15 hema mai lu 75 India kedei kahame ki ba gene lungzeune tewbe kedei kat changbe gu pana kakhi chang kadaibe tingmik India Independence Day mai changbe India kedei gu piepaîme ne social media gu profile picture ge ngau ra hang kai kai lau ze rang gai de lei. Zai Prime Minister Narendra Modi ne Mann Ki Baat radio broadcast tingkai gene sampung kanruibe ge sa ze central government ne pepibang timchube tariam Har Ghar Tiranga, India kedei gu piepaî kelakki leine ge kaikham gai rabe gu tariam kepaîkeu zie 13 kam mai gene chu ze kepaîkeu zie 15 hema mai changbe kai kai kham gai lau zaine aipau Har Ghar Tiranga ze i ne tatkeu lu ra hang tew kelei ze kiam gai de lei. Zenai ’ndikeu zie 31 ’ntak mai ge Jeremy Lalrinnunga Mizoram peu ne chuna tatkeu ze bambe Commonwealth Game tingkum 2022 Birmingham ge India kedei hangge pakenabe gold medal kechak keput gu hetu pakenabe tew ze ngampat kai de lei. Marasam pau game ne sa ze Jeremy Lalrinnunga ze mâritbe kesuichibe peu weightlifter lei zai kedeirei deidi gu mipeumi ramme wang ze mâritbe kesui helitbe 67 kg categories ruage mâritbe kesui helit ze kg 300 si kesui hang ze gold medal ngau gai de lei ze sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking ga ni me lei ’ndu tuâ de lei.